Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke podcast kita yaitu Sah Saja, Santai-Santai Manja. Oke, jangan lupa terus ditonton kami punya video-video di AGH TV. Jangan lupa di like, komen, share, dan juga di subscribe. Baiklah, pada hari ini seperti biasa kita ada tetamu di podcast kita. Tapi sebelum itu, saya ingin beritahu kepada Anda semua penonton-penonton setia kita di AGH TV, selain kita menjemput artis-artis tempatan Sabah, kita juga menjemput usahawan, peniaga, tokoh masyarakat, dan mungkin yang viral di Sabah, kita boleh datangkan. Oke, baiklah. Di sini saya akan memperkenalkan tetamu kita, yaitu seorang peniaga, eh, yaitu Kak Ki Rozalin binti Muhammad Hairum. Selamat datang Kak Lin. Kak Lin, saya panggil Kak Lin boleh? Iya boleh. Oke, selamat datang di podcast kami di Sah Saja Santai-Santai Manja. Oke, sebelum beliau memperkenalkan diri beliau, ingin saya katakan beliau adalah seorang peniaga ataupun usahawan eh, penjahit langsir ataupun penjual langsir. Ya betul. Ya. Oke, perkenalkan diri Kak, boleh? Ya, Silakan. assalamualaikum. Terima kasih kepada AJH TV karena menjemput saya di sini. Saya Ki Rozalin, berusia 37 tahun. Hmm, saya menceburi bidang kemahiran ini, terutamanya bidang jahitan langsir, sebab saya melihat langsir nih dia berbeza sedikit daripada bidang jahitan pakaian. Kalau jahitan pakaian tuh memang ramai diceburi lah oleh anak-anak muda kita. Jadi saya menceburi bidang ini sebab saya melihat kepada potensi. Oke. Ah, Bila bermulanya Kak Lin kita mula perniagaan ini? Perniagaan langsir nih saya bermula secara serius sejak 5 tahun yang lalu lah. Oke. Eh Kak Lin dalam perniagaan ini seorang pembuat, penjual atau macam mana? Boleh diceritakan? Untuk Jahit sendiri maksudnya, begitu? Oke, untuk permulaan saya memang handle semuanya sendiri daripada menjahit, ambil order dan siap kemudian pemasangan lah. Tapi setelah berkembang selama 5 tahun nih, Oh, sudah 5 tahun. ya sudah lima Oke. tahun, alhamdulillah saya lebih kepada pengurusan dan marketing. Ah, Oh, oke. Eh Jahitan ini Kak Lin belajar sendiri atau kursus atau macam mana? Oke, Di mana? untuk jahitan langsir nih saya belajar di luar daripada Sabah, di mana saya belajar di Semenanjung Oke. dan bergerak secara solo, belajar secara personal dengan guru-guru langsir lah, dan saya belajar dalam 3 hingga 4 orang guru. Oke, Ah, begitu. Sekarang Kak Lin sudah banyak pekerja lah. Alhamdulillah sekarang untuk tim production saya ada 5 orang lah tukang jahit. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke, mungkin Manja ataupun penonton di luar sana ingin tahu, sekarang Kak Lin berniaga di mana, tempatlah permisnya macam gitu? Sekarang lokasi kami terletak di Sabindo, tingkat 1, betul-betul berhadapan dengan kedai Singa di Sabindo lah. Oke, Mm. jam ataupun masa beroperasinya? Kami beroperasi daripada jam 8.30 pagi hingga jam 5 petang. Cuma buat masa-masa macam raya kami akan beroperasi sehingga jam 9, jam 11 malam lah. Oke, oke. Kak Lin sudah cerita selain eh, jahitan belajar sendiri, sudah ada pekerja. Mungkin Kak Lin boleh cerita sedikit cabaran sepanjang perniagaan, pahit manis ataupun suka dukanya. Oke, sepanjang perjalanan bisnis nih banyak yang pahit dan yang manis juga lah. Kami bermula tanpa sebarang modal pinjaman dari mana-mana. Maksudnya selama 5 tahun nih kami berkembang pun dengan rolling daripada untung yang kami dapat daripada bisnis-bisnis sebelum ini. Jadi cuma yang saya lihat benda nih saya teruskan sampai sekarang kerana saya melihat kemahiran yang kami ada tu memang patut diperkembangkan lah. Iya, betul.
mungkin tidak ramai kali ada di Tawau ya. Ya betul. Perniagaan ini Kak Lin mula dengan bermodalkan macam mana tuh? Sendiri atau bersama, mungkin ada partner atau macam mana? Bisnes ni bermula dengan sebiji mesin jahit tinggalan orang tua. Oh, oke. Lepas tu saya mula mengambil tempahan dan ambil lagi mesin, dan dia bermula begitulah. Daripada Memang keuntungan tu beli mesin lagi. memang untuk langsir sahaja. Ya betul. Tidak ada jahit baju atau macam mana? Kami sebenarnya lebih kepada hiasan dalaman lah, langsir, table clothing, banquet, cadar, kecuali pakaian. Oke. Oke, Kak Lin sudah cerita semuanya. Mm-mm. Mungkin penonton-penonton mau tahu, ingin menempah macam mana caranya. Boleh Kak Lin terangkan? Okey, cara kami buat tempahan ni mudah saja. Sebab kami menjalankan servis ni secara all in, di mana kami akan bermula dengan WhatsApp untuk temu janji pengukuran. Kami akan datang ke rumah customer, buat pengukuran, kemudian pada masa yang sama kami akan bawa katalog kain lah. Oh, Ah, Kak Lin yang akan datang ke? ya betul. Oh, Ah, tapi kalau customer mau jumpa pun boleh juga. boleh, tiada masalah. Oke. Selain ataupun sebelum memulakan bisnis ini, Kak Lin buat apa? Atau pernah kerja sendiri atau kerja di mana? Sebelum dalam bisnes langsir ni, saya cuma bekerja sebagai kerani biasa lah di syarikat ice cream, seingat saya tu. Oh, Mm-mm. itu saja. Iya itu Syak. Dan sekarang Kak Lin sudah berumah tangga. Ya sudah berumah tangga. Oke, sudah ada cahaya mata? Ya ada 4 orang anak. Alhamdulillah. Suami kerja di mana? Suami Wih, sebelum ini pertanyaan pribadi sudah nih. Ada apa-apa kan? tak apa, sebelum ni suami bekerja di kilang kayu. Oh, Tapi bila kilang tu tutup, jadi kami ambil keputusan menjalankan bisnes langsir ni secara bersama. oh itu lebih bagus, Ya, sama-sama. Tim pun besar kan? Iya. Oke, insya Allah semua akan berjalan dengan lancar, Insya bisnis Allah. insya Allah akan maju. Insyaallah. Oke, sekarang saya ingin bertanya dengan Kak Lin tentang hobi. Kita lari sedikit dari tajuk perniagaan kita. Hobi Kak Lin apa? Kalau sebelum Selain ni, menjahit lah. iya betul. Kalau sebelum ni memang hobi menjahit lah sama hias-hias rumah. Tapi sejak kebelakangan ni hobi tu bertukar. Dia lebih kepada membaca. Oh, membaca. Biasanya baca buku apa? Saya banyak baca blog, lebih baca kepada, sebab mungkin saya punya matlamat ingin memperkembangkan bisnes ini, jadi saya lebih membaca kepada banyak info lah tentang interior design, Oh, jadi bacaannya tuh yang apa? berkaitan Berkaitan dengan dengan kerja itu juga. Betul. Oke. Nggak lari jauh juga lah. ya betul. Oke, nasihat untuk peniaga-peniaga yang ingin bermula, apa sajalah selain yang Kak Lin buat sekarang? Mungkin Kak Lin boleh ceritakan kepada penonton nasihat, pesan yang baru mau bermula berniaga ataupun bisnis. Seikhlasnya kalau daripada saya, bila kita rasa mau bermula, kita kena tengok di mana kita punya kekuatan. Ya, terus? Bila kita kenal kita punya kekuatan, di situlah kita boleh letak semua momentum untuk kita buat benda tu sehabis baik. Tapi bila dinilai daripada apa yang saya lalui, sebenarnya jahitan dan kemahiran menjahit ni bukan kemahiran yang saya ada. Sebab sebelum ni saya belajar pun bukan dalam bidang yang ini. Oh, maksudnya memang kosong. Betul. Belajar baru tahu. Iya, betul. Oke, terus? Sebab sebelum ni saya pun belajar bidang lain, tapi bila menceburi bidang ni, rupanya kemahiran tu dia satu benda yang paling senang buat duit. Pada saya lah, Iya, saya betul, melihat dia betul. begitu. Sebab itu apa yang saya alami lah. Jadi kalau ada adik-adik ataupun siapa-siapa di luar sana yang ada kemahiran walaupun sedikit, nampak kecenderungan ke arah menjahit, boleh teruskan dan kembangkan. Jangan macam tinggal di satu tempat lepas tu teruskan benda yang sama. Kena fikir cara untuk keluar daripada situ. Lepas tu kena fokus untuk buat dan buat non-stop lah, kena buat terus. Ya, maksudnya jangan putus asa dan terus belajar lah. Iya betul. Sebab kalau yang saya tengok, jahitan ini
adalah satu bidang yang betul-betul memang boleh menghasilkan, Iya betul, ya boleh menghasilkan duit lah kan. sangat. Sebab saya nampak kalau setiap tahunnya, contohnya ini kita lari dari langsir lah, Iya betul. macam baju, kebanyakannya penjahit-penjahit sebelum puasa pun sudah tutup. Betul. Di Tawau nih kebanyakannya begitu, sudah tutup, close, tidak ambil jahitan Iya, lagi kan. sebab full kan. Jadi berarti mungkin memang kita tengok benda nih kalau boleh banyak lah di Tawau kan. Iya betul. Sebab itu bila melakukan satu benda tuh kita kena serahkan kepada yang pakar. Walaupun saya buat bisnis jahitan langsir, tapi sebenarnya sudah bertahun saya tidak pernah menjahit langsung. Maksudnya saya kena cari yang pakar untuk buat kerja nih. Maksudnya saya kena cari tukang jahit yang pakar untuk buat kerja ini. Yang apa yang saya ada formula tentang langsir dan saya ada ilmu tentang itu. Jadi saya akan beri all out pada saya punya staff, dia orang boleh deliver langsir yang cantik macam yang saya mau. Itu satu. Kemudian saya ada satu konsep di mana itu yang saya nampak macam tailor-tailor di Tawau ni belum bulan puasa sudah tutup tempahan. Jadi belum bulan puasa sudah tutup tempahan. Iya, betul. Masalahnya apa? Masalah benda begitu berlaku. Satu, dia kekurangan tenaga kerja. Iya. Jadi dalam LRH kami tukar. Tidak ada namanya tutup tempahan. Kami open all time. Ambil teruslah. Semua ambil. Oke, sekarang sekarang nih kita masih dalam menjaga jarak lah. Iya betul. SOP, kita masih dalam keadaan yang berlawan dengan COVID-19 betul. sekarang nih. Jadi apakah benda nih menjejaskan perniagaan Kak Lin untuk mungkin tempahan? Sebab sebelum hari raya kan kita benda nih datang dengan kita. Mungkin Kak Lin boleh cerita sedikit kongsi. Terutamanya pada musim PKP itu dia sangat menjejaskan kami 100% sebab kami beroperasi di bandar di mana saya langsung tidak dapat akses ke kedai. Cuma yang baik pada masa itu ialah pos Malaysia tidak cuti. Maksudnya supplier kami masih dapat kirim kain macam biasa. Jadi cuma yang menjadi masalah lambakan kerja itulah. Iyalah, betul. Tapi bila berakhir PKP itu kami terus all out buat kerja, memang overtime. Alhamdulillah semua langsir customer dapat deliver dengan baik dan saya dapat lihat daripada graf pendapatan kami sendiri memang sangat-sangat meningkat. Alhamdulillah. Yang hari raya haji tadilah. Iya. Hari raya Idul Fitri? Yang hari raya untuk hari raya Idul Fitri itu kami close dengan 50,000 sales. Yang banyak. Iya, yang untuk bulan ini raya haji ni kan kami close lagi dengan 63,000. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah, syukur. Mungkin semua ibu-ibu yang ingin langsir baru pada hari raya Idul Fitri membalas dendam nih pada hari raya Idul Adha tadi. Iya, itulah. Oke. Kita sudah cerita tentang hobi, tentang pesan juga sudah. Oke, baik. Sekarang kita ada satu game, dia soalan jawab cepat. Oke, kita mulai. Dia tidak banyak juga soalannya. Oke, kita mulai. Bisnis sendiri atau bisnis bersama? Sendiri. Oke. Kedua, bisnis berjaya tapi dijauhi kawan atau bisnis biasa-biasa saja tapi ramai kawan? Bisnis biasa-biasa dan ramai kawan. Oke. Kawan atau bisnis? Bisnis. Keluarga atau kawan? Keluarga. Oke. Bisnis atau keluarga? Keluarga. Oke, terima kasih Kak Lin. Oke, itulah tadi kita punya podcast hari ini, yaitu podcast sah saja, santai-santai manja, dan mungkin penonton-penonton di luar sana sudah pun menyerap apa yang Kak Lin sampaikan pada hari ini. Semoga bermanfaat dan insya Allah kita akan berjumpa di lain hari. Terima kasih Kak Lin karena sudah hadir di studio kami di EGH TV. Tapi sebelum itu kepada Anda semua jangan lupa di like, komen, share dan juga subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.